Thank you God, thank you God for the mercy. Thank you God, thank you God for the truth. Thank you God. Thank you God, thank you God for the thank you God. Allah तुम्हें धन्यवाद सुनाई धन्यवाद Allah तुम्हें धन्यवाद कहते दिए छोड़ो কার কার মুখস্থ হয়েছে মাশাআল্লাহ অনেকের মুখস্থ হয়েছে কে বলতে পারবে মাহমুদুল হাসান সাদি আসো